Ministériu Komérsiu no Indústria ne'ebé lidera husi Ministru Filipus Nino Pereira iha Governu Konstitusionál dasia, responsavel ba konsesaun, ezekusaun, koordenasaun no avaliasaun polítika sira ne'ebé Konsellu Ministru define no aprova ona ba área atividade ekonómika, komersiál no industriál, ho kompeténsia atu propoin polítika no elabora lejizlasaun no regulamentu sira ne'ebé nesesáriu ba áreas komérsiu no indústria. Ministru Komérsiu no Indústria sei hetan tulun husi Vise-Ministru Komérsiu, bainhira hala'o ninia knaar sira. Ministériu Komérsiu Indústria nu'udar órgaun governamentál ida ne'ebé maka iha mai ho polítika ida atu dezenvolve setores importante, komérsiu no indústria. Iha ninia ezekusaun, dezeñu, programa, avaliasaun, ne'ebé fó importánsia atu dinamiza ba atividades ekonómiku. Tanba ne'e maka ministériu ida-ne'e sai hanesan ministériu xave ida ba prosesu dezenvolvimentu ekonómiku iha nasaun ida-ne'e. Atu apoiu servisu operasionál Ministériu Komérsiu no Indústria, iha Diresaun Jerál Indústria ho nia diresaun nasionál tolu hanesan: Diresaun Nasionál Indústria Manufatureira, Diresaun Nasionál Hala'o Industriais, no Diresaun Nasionál Apoiu Mikro, Pekenas no Mikroempreza. Husi diresaun nasionál tolu ne'e, iha Diresaun Mikro, Pekenas no Mikroempreza mak iha programa prioridade rua hanesan: Kompetisaun Negósiu Inovativu ka KNI no Kréditu Saudavel. Programa Kompetisaun Negósiu Inovativu ka KNI no Kréditu Saudavel hanesan programa ida iha Ministériu Komérsiu no Indústria ne'ebé fó prioridade liu ba joven sira ne'ebé iha ideia di'ak, úniku, inovativu, atu oinsá mak bele dezenvolve sira-nia an liuhusi talentu no kriatividade ne'ebé sira iha hodi hamosu kampu servisu. Objetivu husi kompetisaun inovativu ka KNI ne'e atu promove empreendedorizmu sira, atu sira bele hetan asesu kapitál. Maibé prioridade liu ba juventude sira ne'ebé ke idade 18 to'o 35. Maibé la taka dalan ba sira ne'ebé ke iha inisiativa foun. Tanba ida-ne'e mak husi kuandu wainhira sira hetan kapitál, sira kapitál, maibé kapitál ne'e ita la foti fó de'it. Iha orsamentu ida ne'ebé ke ita temi ne'e, orsamentu ne'e karakter ne'e subsídiu públiku. Kompetisaun negósiu inovativu ne'e. Agora, liuhusi kompetisaun ne'e iha etapa lubuk ida mak ita tenke prepara. Entaun, primeiru etapa mak ita tenke halo formasaun ba sira, sira atu koñese didi'ak negósiu ne'e saida, bisnis ne'e saida. Kompetisaun negósiu inovativu ne'e iha tolu, buat tolu importante loos, maka ita kria empreza foin-sa'e sira. Empreza ne'e mak mikro, pekenas i médiu empreza sira. Ita kria sira hahú husi startup, no sira ne'ebé ke ezisténsia tiha ona. Segundu, mak ita kria kampu de traballu ba sira rasik. Kria kampu de traballu signifika katak empreza ne'ebé ke sira iha ne'e, sira rasik ne'e fó servisu ba sira, ou sira mós fó servisu ba ema seluk. Para depois ita bele hatene katak hira mak ne'e fó servisu ba ema. Depois iha terseiru mak atu atinje be husi be ita buat ne'e be ODS ne'e, iha númeru 9 ne'e, kona-ba indústria inkluzivu ne'e oinsá. Ida-ne'e mak atu fomenta informasaun sira, no mós ita atu haree traballu ne'e dignu ba sira ne'ebé ke kria empreza ba sira-nia an rasik. Husi programa KNI no Kréditu Saudavel, iha duni nia resposta pozitivu ba joven balu iha kapitál Dili no munisípiu ne'ebé hetan apoiu finanseiru hodi hala'o sira-nia negósiu iha área hanesan iha kapitál Dili. Joven balu prodús jus ho naran Vera Jus, harii média mudansa no artezanatu Aitali. Entretantu, iha munisípiu Ermera, hala'o produsaun kulat no kuda modo. Nune'e mós, iha munisípiu Likisá, joven balu hala'o negósiu prodús sabaun fase bikan ho naran Mama Minta, harii kafé Dailor, no prodús tua manas ho naran Whisky de Likisá. Husi grupu juventude hirak ne'ebé hetan ona asesu finanseiru husi programa KNI no Kréditu Saudavel, antes hala'o sira-nia negósiu, uluk nanain sira sei tuir kompetisaun, hetan formasaun iha área manajementu, hafoin simu graduasaun ne'ebé organiza husi Ministériu Komérsiu no Indústria, hamutuk ho nia parseiru dezenvolvimentu hanesan UNDP no KOICA. Ba joven sira ne'ebé liu ona prosesu kompetisaun, formasaun no graduasaun hodi asesu apoiu finanseiru husi programa KNI no Kréditu Saudavel, hahú hala'o ona sira-nia negósiu iha Timor-Leste. Iha kapitál Dili, joven Cláudia Ximenes, benefisiária husi programa KNI, hamutuk ho nia maluk joven 12, hala'o negósiu produsaun jus ho naran Vera Jus iha Becora. Jus ne'e rasik uza ai-fuan fresku mai husi munisípiu Aileu, Same Manufahi, Baucau no Bobonaro. Kada loron iha oras ida sira prodús Vera Jus kaixa 26, iha ne'ebé kada kaixa iha masa 24. Produsaun Vera Jus nia kualidade labele dúvida. Tanba kompañia Vera Jus servisu hamutuk ho kompañia Sucofindo Indonézia, hodi haree nia durasaun tempu ba produtu to'o tinan. Objetivu hala'o negósiu ida-ne'e, atu hamenus lakon pós-kolleita ba produtu lokál sira, liuliu ai-fuan sira. Esperiénsia barak, esperiénsia iha ne'ebá moruk midar iha hotu durante tinan rua nia laran. Maibé, grasas a Deus, ho ekipa ne'ebé mak forte, no mós ho governu, ho CMCI, ne'ebé mak suporta durante ne'e, halo ami bele ultrapasa dezafiu sira-ne'e. Liuhusi programa di'ak balun ne'ebé husi governu, hanesan kompetisaun negósiu inovativu, ida-ne'e kapás tebes, hanesan programa ne'ebé mak di'ak ajuda juventude sira. So, iha buat balun ne'ebé mak, iha dezafius barak ne'ebé mak durante ne'e hasoru, maibé ho programa di'ak balun husi governu, bele ajuda ami, ho tan ekipa ne'ebé mak forte, no mós ho kompañia nia vizaun ida ne'ebé mak klaru no forte tebes, halo ami konsege duni ultrapasa dezafiu sira-ne'e. Iha oportunidade, atu esperiénsia di'ak sira ne'ebé durante ne'e ami esperiénsia, mak grasas a Deus durante tinan tolu nia laran, Vera ema barak mak koñese. Agora bele sai ona ba merkadu, ita agora kobre ona iha munisípiu hira kedas ona, iha Dili, Ermera, Likisá, Bobonaro, Manatuto no Baucau. Depois liuhusi distribuidór sira balun, sira mós agora distribui ona Vera ba munisípiu sira seluk mós. Ida-ne'e hanesan esperiénsia ida ne'ebé mak, esperiénsia di'ak ne'ebé mak durante ne'e ami experience. La'ós ne'e de'it, maibé iha mós Vera iha oportunidade atu tuir konferénsia ne'ebé mak iha nivel altu nian, atu nune'e ami bele, ema bele koñese ami liuliu konferénsia ne'ebé mak foin daudauk ne'e, konferénsia boot ida akontese iha Timor, hanesan Australia and Timor-Leste Business and Economic Conference. Ne'e oportunidade di'ak loos ba ami, atu nune'e ami expose ba investor sira husi Austrália, grasas a Deus. Ema barak husi Austrália mak hakarak atu servisu hamutuk ho Vera. Aleinde Vera Jus, joven balu mós ho apoiu husi programa KNI, harii média online ho naran Média Mudansa. Na'in ba Média Mudansa, Felisberto Fernandes hateten, apresia ho programa KNI, tanba bele ajuda negósiu ki'ik sira, liuliu joven hodi bele dezenvolve sira-nia an, tuir skill ne'ebé iha, ho fundus ne'ebé apoiu husi Ministériu Komérsiu Indústria, liuhusi programa KNI. Tanba ne'e, Média Mudansa nia área kobertura haree liu iha asuntu ekonomia. Oke, ita ne'e, ita ho core média, ita mai ho natureza média, entaun ita-nia atividade durante ita halo ne'e, maka halo kobertura. Halo kobertura, maibé ita-nia área foku ne'e mak ba ekonomia, mikroekonomia, i ita sei foku liu ba mikroekonomia, tanba mikroekonomia dala ruma ema la haree, governu la haree. Hanesan ema fa'an sasán, oinsá sira-nia direitu, ita halo advokasia ba sira, i ema ne'ebé halo indústria, halo indústria doméstika sira. Entaun, ida-ne'e mak ita sai hanesan ita-nia fontes prinsipais. Iha ita-nia média ida-ne'e, ita iha programa hamutuk tolu. Ida, informasaun atuál, Tempu Atu Ko'alia. Tempu Atu Ko'alia programa interna ida ne'ebé emprezáriu foun sira ne'ebé iha Timor hakarak mai hato'o sira-nia hanoin kona-ba saida mak sira hala'o ona, sira-nia istória susesu sira. Aleinde ne'e, ita mós iha programa bolu dehan Governu Rona. Programa Governu Rona servisu Média Mudansa, servisu hamutuk ho SECOMS, hodi estabelese plataforma ida-ne'e, hodi foka liu ba área turizmu. Nune'e mós, joven Zelnones da Silva, benefisiáriu husi programa KNI, ne'ebé hala'o negósiu iha artezanatu ai-talik, ho naran Arte Kriativu, hahú nia negósiu hamutuk ho nia kolega na'in ida, hanesan gosta ida. Tanba hetan referénsia husi média sosiál YouTube, maibé ikus mai kontinua sai tiha hanesan atividade negósiu ida. Sira-nia produsaun arte mai husi ai ne'ebé nakfilak ba souvenir furak, hanesan ró, komboiu, motór, bingkai, porta-xave no seluk tan. Produtu ne'e rasik ami distribui ba ema barak ona, husi estudante sira, inklui mós membru governu sira, ami distribui hotu. Se wainhira sé de'it mak atu request sira-nia dezeñu rasik, mai ami halo. Iha ne'e ami suda ba kalan, la'ós loron, tanba ami halo normalmente, ami halo ne'e iha kalan de'it, hosi jam 5 to'o iha jam 11 liu. Ne'ebé kada kalan ida biasanya ami prodús, ezemplu hanesan produtu refere ai ninian, ne'e kalan ida bele ami prodús haat. Produtu ai refere bele haat. I depois ba iha fali vidru mós hanesan, vidru ida-ne'e rasik, no kalan bele lakan, ne'e ami biasa kalan kuandu kompletu kedas hanesan ne'e, kalan ida. Tanba ami sei monta mós, instala mós ho nia lampu, ho ninia cok sira-ne'e hotu. Nia produtu ne'e rasik komesa hosi 1 dolar 50 sen to'o 300 dolar ba leten. Se kuandu haree fila fali ho produtu foun ne'ebé mak ami halo hanesan mármore sira-ne'e, nia folin bele to'o 400. Depende hosi nia dezeñu. I depois uluk antes ami hetan apoiu ida-ne'e, ami-nia produtu ita bele kategoria dehan amatir. Produtu ne'ebé de'it mak ladún iha kualidade no han tempu ne'ebé maka naruk. Kada produtu ida, ezemplu hanesan ukir vidru, foto ne'e seidauk, ukir ai ne'e seidauk, ukir vidru de'it, ida ami bele han to'o loron haat ou lima, tanba halo manuál liu. Maibé depois de hetan apoiu, ami hetan mákina ne'ebé maka kuaze modernu. Hosi MCI rasik sira suporta de'it osan, maibé ami halo hosi research ne'ebé mak ami hetan, ami hola mákina ne'ebé mak ami presiza no redús tebes kona-ba tempu servisu ninian. Ami-nia produtu rasik, ami labele determina distribui ne'ebé de'it, tanba ida-ne'e hanesan kategoria custom made, ne'ebé wainhira kliente ema be indivíduu mak biasa mai pesan ne'e barak liu, entaun kada produtu biasanya kliente ida mai pesan, ami halo hotu, ami distribui kedas ba sira. Katak badinas, no mós keta ta'uk atu koko buat ne'ebé foun. I depois, se kuandu ema seluk bele, ita mós bele. Husi kapitál Dili, ita hakat fali ba munisípiu seluk, maka munisípiu Ermera, hodi akompaña mós grupu benefisiáriu husi programa KNI balu ne'ebé hala'o negósiu ortikultura ba área produsaun kulat no kuda modo. Iha munisípiu Ermera, grupu Jafen Ai-Kulat Mutin Fresku hala'o negósiu ortikultura kuda kulat ho materiál primeiru mai husi produtu lokál. Tuirmai, ita akompaña prosesu hodi hakiak kulat. Oinsá atu kultiva ka hakiak ai-kulat, entaun matéria prima prinsipál ne'ebé ke ita presiza maka primeiru ai-uut, ai-uut ita bele hetan husi estrada ibun ka kape-laran sira ne'ebé ke agora iha Ermera poténsia tebes ba Aisam-Tuku ne'ebé ke ema ko'a. Nia uut soe hela, entaun ita bele rekolla mai ita akumula hamutuk. Depois matéria prima segundu maka hare-uut, ida-ne'e ita bele hetan husi agrikultór sira ne'ebé ke kuda hare. Depois sira koleta, sira dulas, ita bele hetan nia uut ida ne'ebé ke fó han fahi, la'ós ida be nia kulit ida be kasar ne'e lae. Depois ahu agrikultura ita bele sosa husi agrikultór sira ne'ebé ke sira esperiénsia ba sunu ahu. Ezemplu hanesan iha munisípiu Ermera, sira ne'ebé ke sunu ahu ne'e maka suku Samara, depois suku Lima Kraik ho Bobonaro mak Kailaku. Ita pesando sira sura kada kilo 20 centavos. Agora haree uut, ita sosa mós husi komunidade sira, sira ho presu ne'e 25 centavos kada kilograma. Agora ai-uut ne'e ita foti husi estrada ibun, ko'alia ho to'os-na'in sira ita bele rekolla. Depois de matéria tolu ne'e ita prepara, ita halo misturasaun. Misturasaun tiha hotu, kahur hamutuk, depois ita rega ho bee ne'e, bee 80 to'o 90%, labele bokon liu. Wainhira ita buti haree uut ne'e bee la sai. Maibé nia belit, depois ita soe tun nia namkari. Ne'e hatudu katak matéria-prima ne'e serve para ita bele kuda ona ai-kulat. Depois mistura ita halo fermentasaun ne'e 24 horas. 24 to'o 48 horas. Depois de ita fermentasaun, hotu tiha ita presiza plástiku. Plástiku ho ninia medida ne'e 18 35. Maibé ida-ne'e loloos ne'e plástiku ida ema bolu dehan PP, polipropileno. Maibé ida-ne'e PM, ka PM, polietileno ne'ebé ladún di'ak, se ita manas liu nia been. Maibé plástiku ida serve atu kuda kulat ne'e maka polipropileno. Ita depois ita mistura tiha ita enxe iha plástiku. Ita plástiku, depois ita enxe nakonu, kesi ho borraxa, depois kesi ho borraxa, ita lori ba esterilizasaun ka steam. Steam ne'e bele uza sanan kukus, ou bele mós uza bidon. Ho ninia durasaun oras steam ka kukus ne'e ne'e, oras 8. Durante oras 8. Depois iha sala inkubasaun. Iha sala inkubasaun, buat ne'ebé ita prepara maka lampu Bunsen ka H1. Depois álkol, ne'e para ita rega ba ita-nia liman, wainhira ita atu kuda fini. Depois pinset ka espátula, ne'e para ita bele kuda fini. Depois de ne'e prepara ita rega tiha ba matéria para esteriliza para baktéria labele tuir. Depois mak ita kore plástiku, ita foin kuda fini ba. Depois ita, maibé ita-nia liman labele kaer ba laran, ita kore tan hanesan ne'e. Sin. Depois hanesan ne'e ita bele kore fini. Materiál sira ita esteriliza hotu ho álkol. Depois antes ita hasai fini, espátula ka pinset ita hamanas sunu ho ahi para nia bele esteriliza, baktéria labele tuir. Depois mak ita hasai fini, ita bele kuda ba iha plástiku. Iha plástiku ita bele kuda fini ne'e to'o pontu 6, hale'u plástiku ne'e para nia mutin lalais. Depois de ita kuda tiha fini, kadeli, ita tau kadeli. Depois ita dada nia. Ita kesi metin hadulas, depois ita tau ba laran nia metin hanesan ne'e. Depois ita iha surat-tahan tan, surat-tahan mutin, ita nona tiha taka ba, depois lori ba rasik kesi. Depois kesi tiha tau tiha sala inkubasaun. Nia durasaun iha sala inkubasaun ne'e loron 30. Loron 30 to'o 40, depende matéria-prima ai-uut ne'ebé ita uza. Depois ne'e fulan ida resin, nia mutin tiha hanesan algodaun, mutin hanesan ne'e, depois ita hasai ba sala produsaun. Depois ita koleta. Iha prosesu koleta ita, nia moris hanesan ne'e ita hein dada sai de'it. Ita dada sai de'it. Depois ne'e ita bele teste ninia be abut. Depois ita tau ba raga koleta. Depois ne'e ita hamoos para ita packing. Ba matéria packing ita presiza maka heater ho nia isin, depois dasi, pinset para ita bele hamoos fo'er ruma, ho mika. Materiál packing nian. Depois ita hamoos, ne'e tanba ai-uut sei tuir ita bele uza pinset para hamoos. Depois mós ita ko'a nia. Trigu, tapioka, manu-tolun, depois inklui kulat ne'e rasik. Depois ita blender tiha, ita kukus, malirin tiha, depois ita ko'a bele halo tepung pan ne'e bele sai ona nugget. Husi produsaun ortikultura ai-kulat mutin, ita hakat fali ba akompaña produsaun kuda-modo husi agrikultór Nelson da Costa, ne'ebé kuda modo, bok choy, modo-metan, ai-manas, tomate boot, tomate eloni, brokoli, no modo sincan. Modo ne'e ami hahú kedan husi 2014, mai iha 2023 ami hetan fundus husi MCI. Ami bá tuir, depois mai ami kuda, ami aprende mai to'o agora, ami kuda modo ho sistema modernu, ami kuda modo ne'e, la la'ós atu la fa'an merkadu lokál, la fa'an ba supermarket. Ne'e mak ami lori ba iha kompañia, mak kompañia oferese ba iha merkadu supermarket. Tanba modo ne'e hahú kedan mai husi tempu antes nian kedan, atu bá fatin seluk mós labele, tanba ha'u hili dalan ida agrikultura mak di'ak liu ba vida ha'u-nia moris. Modo iha ne'e kuda maka modo pak choy, modo metan, ai-manas, modo sinjan ho brokoli, tomate cherry ho tomate boot. Ami atu panen, ami atu koleta ne'e lori ba iha kompañia Pampro ho Delview mak foti ami-nia produsaun, depois ami lori ba iha ne'ebá mak sira mak oferese ba iha Dili. Loja, iha loja boot sira iha Dili. Haree ba servisu seluk la hanesan, mas di'ak liu haree ba servisu agrikultura nian di'ak liu tanba prioridade ida ne'ebé atu halo hasa'e ba produsaun ho agrikultura iha Timor-Leste. Hafoin akompaña grupu benefisiáriu ba programa KNI iha munisípiu Ermera, ne'ebé hala'o negósiu iha área ortikultura, tuirmai ita akompaña fali grupu benefisiáriu seluk iha munisípiu Likisá. Iha munisípiu Likisá, ita hahú akompaña joven ida ho naran Nelson Manune Serrão, ne'ebé iha inisiativa hodi prodús sabaun fase bikan, ho naran Mama Minta, ho nia materiál primeiru mai husi nasaun viziñu Indonézia. Produsaun sabaun Mama Minta nia merkadoria provizóriu sirkula de'it iha munisípiu Likisá. Tanba nia produsaun mai ho eskala ki'ik, maibé, em termos de kualidade, bele kompete ona ho produsaun fase bikan sira seluk, maske nia fatin ou embalajen sei simples. Depois de ita remata eskola sekundária, antes ha'u kontinua ba iha universidade, ha'u koko atu aprende iha área ida ne'ebé maka espesífiku ba atu aprende mak halo produsaun. Entaun iha ne'ebá iha universidade ha'u aprende kona-ba téknika kimia, baibain ne'e bolu chemical engineering, enjeñeiru kímika. Ne'ebé maka nia aprende oinsá maka atu prodús produtu ida, ou matérias primas ida ba sai iha produtu ida. Entaun iha 2020 ita halo peskiza, ita halo peskiza ba ita-nia produtu ne'e, step by step. To'o iha 2023, ita-nia peskiza ne'e hatudu katak ita-nia produtu iha ona kualidade. Entaun ita bele hatama ona ba merkadu. Entaun iha 2003 ita deside, ita halo produsaun ne'ebé ho kapasidade boot uitoan. Ita hatama ba iha merkadu, i no mós ba iha eskola sira, instituisaun sira ne'ebé mak presiza. Ita-nia atividade maka ita halo produsaun ba sabaun fase bikan. Produtu ida sabaun fase bikan ne'e maka agora daudaun nia kualidade ne'ebé maka di'ak, ema hotu-hotu uza ona. Iha eskola iha munisípiu Likisá, jeografikamente sira uza ona sabaun fase bikan ne'e. Tanba saida maka ha'u hakarak hili sabaun fase bikan? Por ezemplu, ita iha problema importasaun. Ne'ebé mak tinan ba tinan ita importa tokon atus barak, somente responde ba de'it ba nesesidade báziku. Ita-nia kampu traballu ne'ebé maka menus tebes iha ita-nia rai-laran. Entaun, joven dezempregu barak tebes. Entaun, ho inisiativa ne'ebé ita halo, ita bele rezolve problema sira-ne'e. Husi vizita produsaun fase bikan, ita kontinua vizita Kafé Dailor. Ba maluk sira iha kapitál Dili, iha fim de semana, hakarak uza tempu feriadu hodi haksolok família, bele hakat ba munisípiu Likisá, ne'ebé nia distánsia la dook husi kapitál Dili. Mais ou menus, uza tempu minutu 45 ho kareta, bele vizita mós Kafé Dailor, hodi sente kafé orijinál iha Likisá nia morin no gostu. Ho mehi ne'ebé ho tulun, ho matenek, ho fundus ne'ebé apoiu husi orsamentu KNI ninian, hakarak iha mehi ne'ebé halo boot liután ba futuru. para depois ema ne'ebé mai vizita Likisá ne'e hanesan área turizmu ida, iha fatin ne'e mós fatin sentrál ba Likisá, fatin kultura ba Likisá, iha vila Likisá nian kedas. Entaun ema hotu-hotu ne'ebé mai vizita iha Likisá karik, bele sente ka bele hemu kafé duni mós, tenke sente duni kafé Likisá nia sabór. Aleinde kafé Dailó nia gostu no morin, bele mós hakat ba fatin turístiku Tasi Ibun Koni Likisá, hodi koko tua manas whisky de Likisá, ne'ebé prodús husi joven kriativu Torres Vidigal, ne'ebé nakfilak tua mutin ba tua manas whisky ho pursentu 40. Apoiu ba governu nian, wainhira ita tuir iha programa ida naran KNI ne'e, husi dirije rasik husi MTCI, no mós UNDP, ne'ebé ita halo prosesu kuaze besik tinan ida resin. Bele dezenvolve liután ita-nia produtu sira ne'ebé mak bele to'o iha atinje iha level indústria, iha merkadu sira bele halo importasaun. Jadi ita tempu to'o ona para la'ós ita atu halimar de'it, atu goza de'it, maibé tempu to'o para atu aprende barak para bele fó kontribuisaun ba rai ida-ne'e. Tanba presiza hela ita hotu-hotu ninia, joven ne'e tenke ser forte, joven tenke hanoin ba oin, hanoin dezenvolve sustentabilidade ba iha komunidade sira ne'ebé moris agrikultura. Haree ba produsaun indústria manufatureira ne'ebé prodús husi joven kriativu iha rai-laran, Ministru Nino Pereira hateten, nonu governu konstitusionál iha polítika substituisaun ba importasaun sasán husi rai-liur. Tanba ne'e, Ministériu nafatin hala'o hela akompañamentu ba produsaun iha rai-laran, hodi redús produsaun husi rai-liur, no prepara produsaun rai-laran ba nivel internasionál. Ita-nia nasaun barak sei depende hela ba sasán importadu. Ho polítika ne'ebé mak agora ita la'o depois de ita aprova polítika nasionál ba dezenvolvimentu indústria, ita fokus ba iha atividade indústria manufatureira. Iha ne'ebá ita haree katak iha atividades indústria ki'ik lubuk ida ke agora la'o hela iha ita-nia rain ida-ne'e, ne'ebé bele prodús mós sasán balun ke ho kuantidade ne'ebé mak natoon ba konsumu iha rai-laran. Tanba ne'e ita mai kedas ho hanoin ida ho polítika substituisaun ba importasaun. Signifika katak ba produtu sira ne'ebé mak ita bele prodús ona iha rai-laran, ita bele substitui ho produtu importadu sira. Se ita-nia produtu sabaun ke agora ita-nia indústria ki'ik bele la'o ho di'ak organizadu, i sira bele hasa'e kuantidade produsaun, bele hadi'a ninia kualidade. To'o tempu ida mós, ita dehan katak ida-ne'e bele substitui ona produtu importadu sira-ne'e. Ne'ebé ita iha prosesu akompañamentu ne'ebé maka intensivamente ba iha mikro, pekenas i médias empresas industriais sira-ne'e atu fó kapasitasaun, fó mós apoiu liuhusi fundus subvensaun públikas ka ou agora ita hanoin ona atu ba iha estabelese mikrokréditu ne'ebé maka bele tulun mós ita-nia mikro, pekenas i médias empresas sira, sira bele espande sira-nia negósiu, hadi'a sira-nia kualidade, i ministériu hanoin para atu fó sertifikasaun ba sira-nia produtus nune'e bele tama iha merkadu nasionál, ka ita bele halo atividades promosaun ida, nune'e bele mós ba iha merkadu internasionál. Tanba ne'e maka ita presiza atu haree oinsá maka produtus husi indústria ki'ik sira-ne'e bele kontinua ita haforsa em termos de haforsa husi ninia kapasidade produsaun, haforsa mós ninia kualidade, inklui mós oinsá maka bele espande sira-nia negósiu ne'e. Husi produtu lokál hanesan Vera Jus, kulat no moro fresku, ne'ebé prodús husi joven kriativu benefisiáriu husi Ministériu Komérsiu no Indústria, bele asesu iha supermerkadu iha kapitál Dili, hanesan Sentru Supermerkadu no seluk tan. Enkuantu produtu sabaun fase bikan, Mama Minta no whisky de Likisá, bele asesu iha supermerkadu sira iha munisípiu Likisá, no bele mós vizita direta ba fatin produsaun. Maibé, atu fó prezente no rekordasaun suvenir ba kolega, doben ou maluk balun, bele vizita direta fatin produsaun artezanatu Aitalik Arte Kriativu iha Bebonuk, Dili. Mai ita hotu hadomi joven kriativu Timor-Leste, hadomi produtu lokál, liuhusi sosa no konsume produtu sira ne'ebé prodús iha